Pamiarsa, wéntennyane penincapan upah minimum provinsi utawi UMP warsa 2025 sane agengnyane 6,5% ngawi abot para pangusaha. Kajantenan yening kahanan ekonomi para pangusaha durung becik, sangkaning ius kaon pandemi Covid sane sampun lintang. Panincapan UMP 6,5% ngawi para pangusaha rumasa abot. Kahanan inucap kauningayang olih sinalih tunggil pelaku usaha, Pande Agus Permana Widura. Dane nyantenang yening panincapan UMP antuk wilangan 6,5% ageng pisan. Dane taler nlatarang yening kahanan pangusaha pamekasnyane ring Bali kantun maut saha bangkit saking ius kaon pandemi Covid sane sampun lintang. Kahanan inucap taler sane ngawinang para pangusaha durung mrasidayang bangkit taler ngandegang panglimbak pangusaha anyar sangkaning ajerih naur sangu para karyawan sane ageng sane durung pada ring asil usaha sane kapolihang. 8 sampai 15%. Nah, di sini apabila lebih dari 15%, maka kita ada kekhawatiran tidak bisa menjual Bali ke mancanegara karena harga akan relatif tinggi daripada harga-harga hotel di tempat lain. Nah, oleh sebab itu, ketika terjadi kenaikan upah di 6,5%, itu artinya komponen yang dari 10% kenaikan rata-rata per tahun itu sudah diambil setengah lebih oleh kenaikan upah, sedangkan masih ada inflasi kenaikan harga barang dan lain-lain yang menjadi penambahan daripada suatu operational cost. Nah, ini yang mungkin harus dipertimbangkan oleh pemerintah sebelum menaikkan upah 6,5%. Saya setuju terjadi kenaikan upah, tapi tidak serta-merta dalam posisi yang tinggi sekali seperti sekarang. Jadi harapan kami tentu pemerintah dapat melihat dan berdiskusi lebih banyak lagi kepada pengusaha-pengusaha, khususnya pengusaha Bali, untuk bisa sama-sama menemukan solusi agar tidak saling memberatkan satu dan lainnya. Dane ngawewehin panincapan upah sadurungnyane wantah andapan ring 5%. Napi malih ngaksi kahanan pariwisata ring Bali sakadi mangkin kajantenang durung prasida nagingin samian prabea operasional sane kamedalang olih para pangusaha. Satios punika inflasi taler mayus kaon majeng para pangusaha. Desak Aryani, Bali TV.